Rich. Reit, da ni'n newid chwarae gem gyfeillgar dwytha ni o'r tymor. 5 dim yn Foholiad Town. Sut ti'n meddwl at bethau? Do. O, bethau reit da. Sa ni wedi gallu cael mwy o gols, dwi'n teimlo. Mae'n anodd weithiau pan di'r opposition yn y gorau, mae'n anodd codi dy lefel dy gem, lly. Ond chwarae teg i Holyhead Town nath nhw yma, nath nhw rei go i ni. Dwi'n meddwl nath nhw redig allan stem erbyn diwedd. Ond nath nhw'n iawn, ond be oedden ni'n di trio cael negas dros y ddirogiad i wneud good habits, basically, yn barod at wrsos nesaf, lly. So, oedden ni'n gwybod sy'n nhw probably yn ista mewn, a mae'n wrach mynd i ddigwydd lot season yma, di tîm yn ista mewn, a gorau trio torri nhw awr, lly. So, oedden ni'n trio cael message os oedd i fynd o'r chwith i'r dde, ac so, trio cael between the lines, a felly. So, oedd o'n test da efo sut mae rhywun yn mynd i ista mewn, a sut da ni'n torri tîm awr. So, gathon ni definite rhywbeth allan ohono fo, de. Ac ti'n pwrpas o gem yn siŵr o gael hefyd ar ben bod dim oedd gael y munudau na i fewn, ie? O, definite. Dyna di pre-season mewn ffordd, allu di byth prepario i'r gem gyntaf na heb cael y munudau yn y coesa, allu. So, oedd o'n dda. Oedd gennym ni'n sgwad anfarth heddiw, so oedd o'n rei da i rhai i'r hogiau aros am 90 minutes, allu. So, yn valuable minutes yn y coesa, allu oedd. Dwi'n gwybod, da ni gyd yn gwybod pwy di'r manager yma, Sean, a dwi'n gwybod hefyd bod gen ti experience o manager efo pennyn dy hun. Ond sut mae'n teimlo i rheoli'r tîm ar match day yn yr ofal? Yndi, fe'n iawn. Dwi'n gallu gwytio ddod yn ôl, os yn holl onest. Mae'n ffantastig. Mae siarad y dda. Da ni'n neud pre-match presentation a falle. A mae o'n lot gwell na fi'n neud hynny, lle. Mi'n pa ffordd? O, eisiau drogian trio bantro i bod tro ni'n dechrau, de, rhywbeth o drogian dechrau. Mae'n experience, mae'n neis, bydd i gyfer rong. Mae'n blesar nid o, ond edrych ymlaen i eto dadres, dwi'n meddwl. Sut ti'n teimlo, edrych ar y 6 gem da ni wedi cael pre-season yma, sut ti'n teimlo mae pethau wedi mynd? Dwi'n gwybod mae yna 3 tîm wedi tynnu nôl yn do. Oes. Di hynna wedi gwneud pethau'n anodd? Mae'n gallu bod frustrating. Dwi'n teddol i feddwl bod ni yn codi'n gêm os da ni'n chwarae yn erbyn opposition gwell. Colwyn Bay, o'n i'n meddwl bod ni wedi gwneud hynna. A dwi'n meddwl na hwnna di'r gêm gorau, dwi'n meddwl da ni wedi weld. Allan o'r hogia lle ac o hynna reit fian. So, o hynna'n promising i fel bod ni, oedd yr energy levels yna, a bod ni wedi gallu curo ochr fel allu ar yn lle nhw. So, overall, dwi'n meddwl bod wedi bod yn pre-season reit da. Dwi'n meddwl nath ni gael mis cyntaf, nath ni'n twtio pêl, nath ni fynd i Eires Park a gael strength and conditioning. A mae hwnna wedi bod yn massive o help, a dwi'n meddwl a rhywbeth na ni rioed i wneud o blaen. So oedd o'n rhywbeth really fresh i ni, a nath yr ogiau gyd bita fewn o lle, so oedd hwnna yn ffantastig o rhywbeth gwahanol, a mae'r ogiau wedi benefitio o hwnna lle. A dyn gair sydyn am yr hogiau newydd sydd dod i fewn. Mae yna 4 signing really, i fewn i'r garfan gyntaf. Sut ti'n teimlo maen nhw wedi bethau fewn i bethau? Da iawn. Maen nhw'n gyd yn dod â rhywbeth gwahanol. Mae Ben, mae'n very versatile player. Mae'n gallu chwarae fyny top neu fatha right back os oes eisiau. So, mae energy levels o yn unbelievable chwarae teg iddo. Ross, quality centre mid. Gallu pingio pêl a ffeindio pas yn ffantastig. Mae draed o'n unbelievable, dwi'n meddwl. Cai wedyn, eto dod rhywbeth gwahanol i fyny ffrynt, gallu ddal y bêl fyny a lincio bobl, dod o bobl eraill i fewn i'r gêm. A Brads, wel, dwi wedi gweithio o Brads o blaen, a mae o'n ffantastig o dawant. Mae o'n hollol ro, dwi'n meddwl bod o'n ti ddim yn gwybod beth mae'n mynd i wneud nesaf, a mae gen fo'r flair na amdano fo, dwi'n meddwl. So, gobeithio, wneith bob un o ddod ar rhywbeth i ni sy'n mar yma lle da. A faint ti'n edrych ymlaen i'r gem gyntaf yma? Allan gwitio dan. Na ni, fydd yr wsos yma yn un reit slo, mae'n siŵr achos bod ni eisiau fo gyrraedd lle, ond dwi'n siŵr fydd gennau dim bach o gwspyn pel sy'n cyrraedd trwy giatiau na dysil nesaf, fydd yna anfarth y grawd yma gobeithio ac sgorio bod ddim fydd o jyst yn moment special i bydd gyfiadau dwi'n. Gret, diolch di Rich. Diolch ti Bob. Diolch yn dymsar. Diolch.